Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garo Tin Formula channel-ona. Anga na·simangna mingsa dake uiatenga, jemangan game-rangko kal·e tangkarangko kamaina gita sikengachim. Na·simang skanggipa ia angni kamaigimin tangkarangko nie ra·angchengbo. Anga iano laksana bate tangkarangko kamaiaha. Uni gimin na·simang ian dake tangkarangko kamaina sikengchim ong·ode, anga description link on·manaha, na·simang uchi re·angemingna download ka·bo. Download ka·emingna na·simang game-rangko kal·emingna tangkarangko kamaina gita man·gen. Na·simang download ka·emingna tangkarangko kamaibo, anga description link-o on·manahane. Da·ode, da·alniko joljol niangaignok, da·alni tarikde 11 ja 7 2023. Anga joljol house-ko on·atenga. 4 house aro 9 house. 6 ending aro 1 ending. Ianoni na·simangna da·alde 99% house aro ending-ko on·atenga, na·simang house ending ra·na gita gualnabe. Skanggipa na·simang 16, 61 kal·bo, 94 aro 49 kal·bo, uni ja·mano 46, 64, 14, 41, 96, 69, 91, 19. Da·ode, anga na·simangna direct number-ko on·atgen. Skanggipa 76, 42, 13, 49. Ia mingbriko on·atenga, na·simang ulta bulta dake kal·bo aro angni house aro ending on·gipaniko na·simang tarie kal·na gita gualnabe.